Late nambat 95. Pasian phatna, thumang lote hilhkholhna. Hong pai un, Topa phat ni. Eite a hong hu, a hong honkhiapa tungah lungdamna la sa ni. Ama omna ah lungdamna ko-in pai ni. Phatna late ama tungah lungdam takin sa ni. Bang hang hiam cihleh Topa a lian Pasian hi a, Pasian khempeuh tungah kumpi lianpa ahi hi. Amah in leitung khempeuh uk a, guam thuk pen panin mualsang pen dawn dongin amah in a uk hi. Ama bawlsa tuipite uk a, ama bawlsa leitung zong amah in a uk hi. Hong pai un, amah bia-in kun ni. Eite hong bawl Topa mai-ah khukdin ni. Bang hang hiam cihleh amah pen eite Pasian hi a, eite pen ama hong kep mite le ama khut sunga om a tuute i hi hi. Tuni-in hih bangin ama hong thugen za un. Amaute in ka nasepna mu khin uh hi napi, Meribah le Massah munah na pate un kei hong ze-etin, gamtatna tawh ka lah ding hong kalh hun lai uh bangin note in na lungsim uh khauhsak kei un. Kum 40 sung tua minam ka kih a, amaute pen a lungsim uh ah a khial mi hi a, amaute in ka thupiakte mang lo uh hi, ka ci hi. Tua ahih ciangin keima nopsakna munah amaute a lut lo dingin sinso kawmin ka kiciam hi.